Awor sí, un felis anochi. Boso ta mira, e kosnan aki ta pega. Tantu bia mi ta mira Javier ta subi live, kuminsá papia, anto nan ta bisa ku su mic ta di mute, awe a pasa mi mesun kos. Kos bon ta pega. Shonnan felis anochi. Un felis anochi pa mi dushi hendenan aki na Hulanda, un felis atardi pa tur nos hendenan aya na Kòrsou. Nos ta ei un biaha mas riba djarason anochi nuebor en punto kaminda nos ta bai presentá un otro edishon di Mi Negoshi. Kasi kasi mi a bisa mi amor. Laga nos sa ku bo t'ei huntu ku nos. Like i share, share e programa Luti Bonochi. Kontentu di sa ku bo ta huntu ku nos manera semper. Share nos programa pa asina nos otro hendenan tambe sa ku Mi Negoshi ta on. Dispensá mi. Ainda nos ta ki, nos ta bati kabes ku e verkoud aki, e ta kansa nos, pero nos ta ei ketu bai ku mesun amor manera semper. Xiomara, konta, tur kos ta bon? Un brasa fuerte pa bo. Milen Els, felis anochi. Shannon, share e programa, share, ama share kaba. Ma share masha ora, mi tin mi telefòn den man akinan pa mi por speak, pa no pasa mi manera pasa mi bia pasa, bosan sa e kosnan ku ta pasa ora ku nos ta bibu, tòg? Yen kos nos ta pasa, nos ta pasa den dje, tin informashon ta pasa nos voorbij, pero nos stay ku e mesun amor manera semper, semper nos a hasi esaki pa bo. Promé ku nos kuminsá, laga mi kòrda bo riba plataforma Entrevista ku ku tin un kantidat di programanan durante di henter siman pa asina abo por ta bon informá. Nos tin nos djadumingunan kaminda bo ta haña Wake Up and Smell the Coffee. Nos tin Analisando huntu ku Javier Menke i Henry. Nos tin The Shining Light, The Shining Light tambe kaminda nan ta trese nos dushi hendenan den spotlight. E kosnan positivo ku nos hendenan ta hasi. Once a Cup, Always a Cup, un programa ku mi mes personal ta gusta skucha riba djasabra anochi. M'a komprende ku awor aki Angel ta bai ku vakansi djasabra bo e programa di djasabra bo bo no tin mag di pèrdè. Un para fluit mi kaba, bo no tin mag di pèrdè e edishon di Once a Cup, Always a Cup. Djasabra awor ku un historia sumamente bunita. Tambe nos tin djaweps, nos tin Spectrum. Spectrum tambe di nos dushi hendenan. Nos tin Tico Vos ku ban mas profundo. Luigi van Eyten ku su programanan tokante di politika. Nos tin deporte ku Gertney Jansen. Anto nos tin mi mes, ku normalmente ta presentá Mi Amor, pero awor aki nos ta presentá Mi Negoshi. Mi Negoshi a wòrdu kreá spesialmente pa pone un lus riba nos komersiantenan yu di Kòrsou ku lo partisipá próksimamente dia 2 i 3 di yüli na momentu ku nos ta bai selebrá nos dia di himno i bandera aya na De Bazaar na Beverwijk. Ke men, Mi amor ta bini bek. Simplemente awor aki nos ta ban en konekshon ku selebrashon di Dia di Bandera, nos ta ban dediká un tiki atenshon na nos komersiantenan yunan di Kòrsou ku aki riba Hulanda tin nan propio negoshi. Manera boso sa e evento ei ta un evento kaminda nos ta ban hala nos hendenan huntu, kaminda nos ta ban topa otro, nos ta ban brasa otro atrobe, Come nos cos dushinan, sostene nos comerciantenan, ke men si bo tin un am conoci cu bo tin hopi tempo sin mir'é, invit'é, bis'é ban Beverwijk dia 2 y 3 di juli, caminda hunto nos por topa otro. Cora cu ta un lugar cu tin amplio espacio pa bo parker, ta un espacio masha masha grandi mes caminda nos por cumpra di tur kos, pero e weekend di 2 i 3 di juli ei nos ta bai tin un lus spesial, nos ta bai tin un área spesialmente dediká na komersiantenan yu di Kòrsou, nos dushi hendenan di Kòrsou. Monica, bonochi. Henry, bonochi. Um, ta tuma. No, Henry, nos no ta tuma bon. No, nos no ta tuma bon. Bo tin ku purba otro aña atrobe. E shonnan, bo san buska un pida kabuya pa mi mara Henry. Dia dos ku tres, bin ku un pida kabuya, anto nos ta mara Henry unda ku ta. Mi ke sa mi ta mar'é ban di grill. Sí, ban di grill mi ta bai mar'el, anto lag'é kome poko bon pida karni ku Tyrone ta bin kuné. Ke men, aki rato mi ta bai pasa riba e lista tambe pa mi por menshoná te ku awor aki ken ta tur hendenan ku ta inskribí, anto kiko bo san por ferwagt di dia 2 ku 3 awor. Susi, bonochi, contento di sa cu bo t'ey. Shona, mi mes un comerciante, ya pa 28 aña caba. Mi ta un estilista di uña, mi a bin ta haci e trabou aki cu hopi amor, hopi pasion. Semper cu mi mes negoshi, trahando pa mi mes. Mi a hasi otro trabounan tambe kaminda mi a traha pa un doño di trabou, pero komo komersiante mi tin basta aña den riba marketplace, manera nan ta bisa na ingles. Anto mi ta haña oportunidat aki, un oportunidat sumamente bunita pa no solamente bo sa kiko e komersiante ta bende, pero pa bo mira kara di e komersiante, pa bo sa ken e hende ta, pa bo konosé e hende su historia, anto pa bo sa asina i ku, manera mi a bisa siman pasá, ku nos tur, nos tur por yega asina leu. Dus for di ora ku bo tin un idea, bo por solushoná un situashon, bo por trese òf agregá algu, un balor agregá na bida di un otro hende, ta nifiká ku bo por hasi un negoshi kuné. Ke men No wòrdu deskurashá, laga juist e programa aki enkurashá bo pa asina bo tambe un dia por tin bo propio negoshi. Pa esnan, si bo sa mira mi ta wak den mano pasobra mi ta speak, pa esnan ku ta puntra kuantu nan tin ku paga pa nan por partisipá den e programa, shona e programa ta gratuito, nos no ta kobra, Bo no tin ku paga nada for di na momento ku bo a inskribí bo mes riba e site di The Bazaar pa partisipá dia dos ku tres selebrashon di Himno i Bandera. Bo ta un komersiante ku por manda nos un mensahe anto bisa nos ku bo ke hasi uso dje programa aki, anto nos ta hasi uso di e plataforma aki pa laga hendenan sera konosí ku bo. Bon, mi ta spera ku nos a duna tur informashon, tur partisipashon. Xiomara ta bisa Harry no mag ta sin kos di hasi, e ta leit af. Kompletamente di akuerdo. Xiomara, mi no sa ta kua di e day day nan Harry tin, pero manera nan tin a day a day ku a day day, mi ke sa Harry tin un day day ku mi tin ku bai siña find out pa mi wak ta kua esei ta. Shona, mi no ta bai tene bosa mas. Huntu ku mi awenochi mi promé invitado, mi ta bai tin dos invitado awenochi. Huntu ku mi mi tin mi promé invitado ku ta señor Beito di Beito Worst. Na mi wa Beito bo tei huntu ku nos. Un momento. Nos tin Beito den pantaya. No, ainda no. Ai, nos awor sí. Awor sí, Beito bon bini. Bon bini. Bo ta tende Un felis mi? anochi pa tur. Sigur, sigur. Un felis anochi pa tur bo oyentenan. Danki. Un felis anochi pa bo tambe. Beito, mi tabata splika mi ta tende mi frei su stem mi banda. Anto ora mi tende gai su Mi stem, se keda ketu. mi ta descontrola, mi ta Eh, eh. descontrola di locual ku mi ta hasi. Great. Beito, un felis anochi. Bon bini den kas huntu ku nos. Kontentu ku bo ku bo ta huntu ku nos awenochi pa asina hende por sera konosí ku bo negoshi, Beito. Konta mi, kiko ta bo negoshi? Ya, mi negoshi ta, mi ta bende e kos di Suriname ei, nan ta yama bloedworst, vleesworst, flater ku kippenworst. Oké. Beito, bo ta yu di Kòrsou? Ya, m'a nasi na Aruba, m'a biba na Kòrsou. Ok. Pero mi no ta yu Kòrsou. Pero bo ta biba na Kòrsou, ken bo ta un tiki yu Kòrsou, un tiki hopi yu Kòrsou. Un tiki, si. Beito, unda e idea a sali Ate, ate, ate kos ta di. pa bo Ate kos ta bende di. worst? Beito ban hopi serio ke kosnan. Splika nos unda e idea magnífiko aki a sali. Ya, e idea aki a bini, mi tin mas ku djes piko aña den e kos aki. Antes mi tabata bai Ganshof tur djasabra riba mark. Ta gusta bai mark tur di tijd anto. Anto mi a bin dal un gai Surinam ku nan ta yama Clarence. Anto mi ta parse ku djente ku a purba e su produkto ki tabata bende. Mi a gusta e kos. Anto mi kuné a kle ku otro. Nos a bira amigu di otro. I despues mi tabata bai yud'é prepará e kosnan, kon ta bisa a yuda hende paketá e paketá p'e duna pika ku tipo di kosnan. Anto mi a keda hasié basta aña mi a keda hasié yud'é traha nan. Anto mi a mira kon e kos ta move. Asina mi a keda yud'é yud'é mi a bai kuaku kuné un par di bia diferente aktividat mi a bai kuné. Mi tabata para den su e tabata kòrta ami tabata pak in tuma sèn. Asina ei. Despues mi di, mi ta bai hasié pa mi mes, mi wak ku e ta bai. M'a kumpra mi materialnan, m'a hinka nan den schuur. Mi ta kòrda ku Shahaira Luke, tambe ta un antiano hopi bekend den koi antiano, e tabata tin un honkbaltoernooi na Hoofddorp. El a bèl mi pa toka, anto m'a bis'é ta oké, anto bra nèt tabata tin temporada di kwaku. Mi mester a yuda, mi mester a yuda e amigu di mi riba kwaku, e di kuminsá den kinanan. Bai ta bin toka, anto bin ku e kos aya, e kos pika ya. Anto mi no por a bin bai kiko e tabata ke men kuné. Anto e ora ei mi di, ah, ma twijfel, mi no mester gaña, mi di, bai hasié òf no bai hasié. Mi di, pasobra ke ta pasa Shaira, mi ta bai hasié. E ora ei mi a toka p'es hasi e kos ei, mi a bai prepará mi mes, yega vèlt ku e kos na Hoofddorp. Mi mes no por kere ku e kos ei a bira suseso te ku dia djawe. Wow. Wow. Hopi great. Pero bo ta mira ora ku nos tuma kurashi, no? Pasobra bo ta bisa ku bo a twijfel. Sí, nos a kumpra e material, a brinka den schuur, di basta aña para den schuur. Bo mes ta mira e kosnan dia dos di juli kimi e obe mari, e kos ku tene kayente den djere ta mi no hasi uso di nan. Anto ya, manera mi ta bole bisa trobe ku mi di mi ta bai òf mi no ta bai, un kos di ku mi bai ta bai, pasobra bo por e. Bo a prepará tur kos, anto mi ta bole bisa trobe mi mes no por a kere ku ora kos a kaba ku mi tabata helemaal letterlijk uitverkocht. Uitverkocht. Great Beito. Promé promé dia. Sorry. Ke men si bo tabata helemaal uitverkocht ta nifiká ku bo tin un bon wòrs ta bende. No ta broma mi ta broma sigur sigur anto ma mi klientenan ku ora mi yega vèlt òf ora tin un aktiviteit ku nan sa ku mi t'ei nan nan ta gusta masha mi mes tin hende ta bai bin kumpra mai dos tres bia keda bini òf pidi mi reservá pa nan anto e kos ta duna mi kon mi por bisa mas gana di sigui hasi el. Ègt mi mes ta hopi E ta kontento un ku mi trabou. satisfakshon pa bo tambe di mira ku e lokual ku bo ta hasi ta wòrdu bon aseptá dor di e públiko. Sigur sigur, nan ta apresiá e kos ei un mundu, mi no mester gaya. Great. Ate ate bloedworst ei, e bloedworst ei, nan ta stima e bloedworst ei. Anto pues e siboya ku mi ta pone riba dje einana, e siboya kòrá ei, E ta kabi mata e kaya kompleto kompleto. Pasobra Ok, no Beto, tin siboya. splíkame, splíkame un tiki mas, splíkame un tiki mas. Kiko e hende por ferwagt dia 2 ku 3 di juli ora e yega para na bo stand? Pasobra ami personalmente mi tin mi tin hopi rato sin kome un bloedworst. Hopi aña sin kome bloedworst. Ora mi a tende bo nòmber, mi ta tin algu manera, ok, worst? Like, serio, worst? Splika nos hendenan kiko nan por verwacht ora nan yega dia 2 ku 3 para na bo stand, kiko nan por verwacht? Ja, nan por verwacht, nan ta mira un guy grandi por ahí tras nan, ku un kuchú den su man, kabel limpi ku su uniform, ta si tiki wega. Ja, sowieso nan ta yami ku un sonrisa, anto mi sa sigur sigur ku nan no ta bai tin spijt lokual ku nan a kumpra si kaminda. Ok, ok. Dus e wors ta un wors ku bo ta bo ta kome ter plekke. Ter plekke, si. Ok, no ta algu ku bo por kumpra anto bai kuné. Of tin e posibilidat ei? E posibilidat ei, pero bo no ta hañ'é asina ei, manera a kamos di e baki ei, bo no ta hañ'é asina enana, bo ta hañ'é gewoon hint'é. Ok. Pa bo bai kuné bo ta hañ'é hint'é. Sí, bo ta hañ'é friu e ora, e posibilidat ei, pero mayoria hende ta kumpr'é asina kinana, manera señora ta mira di e baki kòrtá kaba. Pa nan kom'é mesora. Ya, liefst ami ta bisa e mas dushi ta come mesora. Pero loke ta malo sobre caso di kentele, no ta malo, e ta keda mesun dushi. Pero seka bon einan nan ta hañ'é, nan ta hañ'é kayente, bunita presentá, bon prepará, kla pa come. Exactamente. Pasobra asina e nana, e siboy ke ta kayente ta dushi. E siboy mester friu pa bo come, anto e pika tambe mester friu pa bo come, ke ta kayente ta dushi mas. Of di ora nan ta bisa bo pone apart, pone apart pa nan, pa nan bai kuné. Pero ami ta keda bisa ku bo come ter plekke e ta mas dushi ku bo bai kas kuné bai den keda maklitron. No ku e ta malu, pero bo para sabore'é e nanan, e ta mas Ta dushi. hopi mas dushi. Sí, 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 mi ta Sí. imaginá mi. Ta meskos, ta meskos ku si nos bisa bo ba bai, na mi tuma un ehèmpel segun señora ku masha stimá pa nos, ta meskos ku bo bai riba mark di Hengelo, bo yega na e truck di Mookies, e pastechi ei ta einan bo tin ku kome, e Johnny Cake e keshi ta einan bo tin ku kome. Exactamente. Paso e ora ei Sigur, e ta sigur. dushi. Bo bai kas kuné, e ta smak bon, pero ter plekke ta esun di mas dushi. Pa e ta meskos bo kumpra ice cream tambe, bo kumpra ice cream bai kas kuné, bo kore ora dos kuné, e ta dirti, e ta smelt un bechi ora bo keda den freezer, e no tin e structuur mas ku manera na kabesa ke pa bo pone e dena. Korekto, ta truki muki ei. Great. Awor Beito, kuantu aña bo tin komo komersiante den e kaso aki? M'a tende bo bisa algo awor komo ku bo ta toka tambe. Dus bo tin basta un ratu bo tambe riba marketplace. No, mi tin ta mi ta hopi konosí den kua antianonan. So promé ku mi a bes ku e wòk mi ta toka DJ. Hopi kaminda, hopi fiesta komersial, òf fiesta privá. Great. Anto manera mi ta bisa ku letterlijk mi tin un sinku aña por bisa asina kinana ku mi ta den ku mi a verdiep mi mes den asuntu di wòrst kinana. Okay. Anto mi a laga e DJ lènt un tiki. Mi no ta aktif mas ku manera antes. Mi ta mas aktif ku e wòrst ku e DJ awor di kinana. Ku e DJ. Okay, great. Awor, si si nos wak bek e último dos añanan tras di lomba, despues ku mundu a wòrdu asotá pa e pandemia di Covid, bo tambe a sintié komo komersiante durante di e dos añanan ku nos tabata práktikamente den lockdown? Ta nos tur a sintiele. Nos tur, tur, tur a sintiele. Aña ke bira ta bai si un si, un no, un si, un no, ta di aktividatnan. Pero no aktividatnan grandi manera ku mi tin kustumber di bai ta tin. Ok, Pasobra great. aña pasá, aña pasá mi ta kòrda ku ta segun mi ta un tres, kuater biaha segun mi por a dumei, pasobra no tin mag, no tabatin mag hopi hende. Wanneer tin hopi hende, polis no debe hasi verveldo, e tabata fastioso, pero ya, e tabata un sla pa nos, pa nos tur komersiante. Sí, sigur ku sí. Tur hende a sintiele. Ami tambe, mi ta kòrda ta tin e promé desèmber, e mira aki, mi a sinta yora. Mi a ègt yora sinta den mi studio di uña yora pasobra ora ku nan a anunsiá e lockdown nèt den pa nos anto di den mundu ei, sí, desèmber ta strika bo ta strika. Anto nan a lòs un lockdown, mira aki, mi tabata tin kasi sesenta i piko afsprak ku mi mester a kanselá. Anto e efekto finansiero bo ta sintiel, hè. Pero in the meantime, kos a bai ku e nan drive. Actividadnan a kuminsá bèk. Anto mi ta imaginá mi ku. Anke ta bisa corona a boi lanta kabes atrobe. Sí, sí, mi a skucha esei. Bonochi, mi a tende ku e wòrs di meneer Beito ta dushi huntu ku e pika di paper blends. Tambe lo t'ei dia dos i tres di juli. Klaro ku sí, Enid! Enid i Laitza huntu ku nos, klaro. Sigur, sigur, sigur e ta Enid, bai ami ta un fanátiko di pika, dus mi ta bini spesialmente pa mi bin purba bo pika di paper blends. Mi ta bin tèst'e. Mi ta bin Sigur, tèst'e, so sigur. Esnan, normalmente. esnan ku ta bai, esnan ku tin kustum di kumpra esaki mi, ku no ta keda sin kumpra ora mi ta den un aktividat por bisa kon e kos mi ta kome. E ta broma, mi ta broma, pero mi ta hopi orguyoso di mi mes. Dushi ambo. Tiene po, ora mi sende antiano, mi ta bisa imposibel, manera bo mes ta bisa antiano ku bloedworst komportá e kos ei. Aha, mira e bòter di paper blends, mira kon bunita presentá. Nice. Bo sa mi ta mi tin ku bisa si, mi tin ku duna un kompliment, anto mi ta dunele na e hendenan ku Mi a mira ku ta inskribí pa partisipá dia dos ku tres di yüli. Ora ku mi mira presentashon di nan produktonan, mi ta haña asina bunita di mira kon nos hendenan, nos dushi hendenan, ta hinka nan kreatividat, nan koló, nan amor den e lokual ku nan ta hasi. Anto e kos ei ta hasi mi masha masha kontentu mes, pasobra hopi bia bo ta tende asina tantu kos negativo. Pero nos dushi hendenan ta asina creativo, nos tin no pa broma. Nos tin hopi bon man den kushina. Nos tin Sigur, sigur. sabor den nos kumindanan. Ya, ami ta bisa tambe, nos tin ku siña apoyá otro, steun otro, stòp di keda kibra otro. Korekto, korekto. Nos no ta hasi ku nan ku nan ta hasi den programanan di Javier, den programa di politikanan ei. Nos ta karga nos dushi hendenan, nos ta biba ku otro ke men bam pa bai. Enid, kòrda mi a bisa, mi ta bin tèst bo pika, mi ta fanátiko di pika del alma. Pa, si mi por si mi por pone pika den mi desayuno, mi ta pone. Asina tanto mi gusta pika. Ata Tania tin e pika di Ishak, bo tin ku purba e pika ei tambe Deito. Tania ta bai tin e pika ei dia dia dos ku tres? Mi tin ku chèk e koki ku Tania. Un pika hesta master. Mané Rose mi amiga ta bisa bo ta kita pen fi gouverneur. Bo por bestel e So. pika di Tania online e dia ei. Ok, por por bestel e pika di Tania online e dia. Ok, great. Dus e dia ei, bo por bestel e pika di Tania online, anto bo ta bin pa bo bin purba Enid's, um, no, Enid's Delight ta skibi, bo ta bin pa bo bin purba Paper Blends. Great. Enid's Delight ta bende kos dushi, no? Segun mi, Enid's ta bende kos dushi. Ok, ke men Enid's, bo tambe ta keda cordialmente invitá. Nos komo yu di Kòrsou por no laga niun hende bisa otro. Klaro ku sí! Klaro ku sí! Um, Enid, bo tambe ta invitá. Bo tambe ta invitá pa den nos programa. Nos ta pura parti e ora den dos komersiante pa asina nos por duna kada ken oportunidat pa nan por bende nan mes. Pero Beito, dos ku tres di yüli. Invitá bo hendenan pa nan basha bin na bòshi, na tròshi. Anto by deze invitá asta esnan ku nunka no a purba um, um, bo wòrsnan. Mi nene, mi a kaya for rato. Oh, mi di ku bo dos ku tres di yüli mi ke pa bo hasi invitashon na tur hendenan ku konosé bo pa bin bin purba lokualnan ku bo ta bende, pero tambe invitá esnan ku ainda no a purba bo wòrsnan. No, exactamente. No, mi ta bezig cu riba Facebook. Mi ta yando bo reaccion no mester gaña. Anto ya, un boca bisa otro. Manera bo mes ta bisa, share e e e bo ta bisa e video ki ora caba aworo. Laga yega serka hendenan cu no sa cu ta bay tin cos dia dos cu tres. Pa yega. Ok, Master, warda mi. Eini ta bisa nos lo bai tin diferente kos, sult, kala, pandushi, ponche, pinda herebé, ter di koko anasa, oh my God. Kosnan ku no ta haña hopi kumpra. Shonnan, bosan wak. Tende. Mi sa ku hopi hende ta kòrda riba e lijn pa den zomer. Pero esaki ta un oportunidat úniko ku bo ta bai tin pa dia dos ku tres di yüli den un solo espasio Bo bin topa ku bo dushi hendenan, nos dushi hendenan, asina nos kome, purba, kumpra de todo ku ta bai tin. Ke men ta bai tin, Beito ta bai tin ku su wòrsnan. Beito, ma, am, am, bon ta DJ di si, no? Exactamente, sí. Um, sa vera que viene Aha. tambe, na, e ta bai tei den background, e ta bai tei. No echt, pa bisa bibim bam bum bam bum, pero Ok, mi ta bai tei. pero den background. Great. Sí. Beito, bo por menciona bo number di telefon caminda e hendenan si un hende ke um, hasi abo invitacion pa bo para cu bo worstnan cerca dje of si e ke bo servicio como DJ, na unda nos por tene contacto cu bo? Unda un hende por localisa bo? Ya, nan por localisa mi via mi Facebook, DJ Beito. Of Ok. nan por yama mi tambe riba 06 20 82 6656. Un bia mas? 06 20. 82. 82. 5 5. Eh, eh, mes, oh, oh. Bij de bo ta bel bo mes hopi, no? Ora, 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 ora. Ellie ta bisa ki e tei foi ochor. Si, Ellie, bo tei foi ochor pa nos traha. Ellie ta... Si, 0620. Aha. 826656. Ke men 06 20 82 66 56. 06. Anto, si nan ke yama, si nan ke yama, nan ta yama mas fácil mes. Ok, ate a sali den pantaya shonan. Pone kora bon riba su Facebook página tambe. Nos por lokalis'é riba bo Facebook página yama DJ Beito. Sí. Of Bijte Worstman tambe. Of Bijte Worstman tambe. Ke men no duda niun ora so si bo tin mester di Bijte su servisio bo por yam'ele libremente, bo por contact'e anto ku gustosamente e ta atende bo ku hopi amor pa asina e por bini serka bo te kaminda bo ta. Bijte bo ta bai fiesta di kas, riba vèlt, tur kaminda, tur kaminda, tur kaminda bo ta ekipá pa bo yega harma bende. Sigur, sigur. Lokual ku mi tin mester ta kuriente ku awa so mi tin mester, nada mas mi tin mester. Koriente ku awa so bo tin mester, anto sobrá kos? Den un palabra bisa kompleto. Kompleto! Anto si esnan ku no logra bini dia dos ku tres, Hasi bosnan bes, pero si ta bin bosan no por bini, bosan ta yami den Kaya Rotterdam dia 29 ku 30 Zomercarnaval. Zomercarnaval tambe bo tei. Hou mi Facebook in de gaten, otro siman djaweps mi ta sa precies precies unda mi ta bin para e dos dianan. Ok, great. Zomercarnaval. Shona, bosan a tende? Bosnan a tende ke men kòrda ku nos ta konta ku bosan nos ta wara bosnan tur dia dos ku tres di yüli na Beverwijk ayina na De Bazaar. Anto si bo a mis beito e dia ei zomer karnaval tambe beito de ke men beito e aña aki bo ta bai traha duru. Paso zomer karnaval te ya despues di tur e tempu despues di dos dos aña no? Exactamente. Ok, great. Anto ora ku bo bai zomer karnaval asina tambe ta bende bo ta bende for di meinta Te ora nochi sera? Ta feshetor, feshetor mi ta e bounan kaba. Pa mi prepara, manera nan subi kaya, nan e koe kome. Ok, ok, ok. Master, master. Beito, un miyon di danki. Um, nos ta topa dia dos. Dia dos ku dia tres nos lo tei. Um, mi ta bin purba wor serka bo kom Mester, mi mester bin purba wors serka bo. Mi ta bin purba e wors huntu ku e paper blends aya. Anto laga nos bisa te dia dos i tres ku Dios su poder. Ok, masha masha danki ku por a duna mi e oportunidat di ta eventjes den bo programa. Danki tambe tur bo oyentenan. Yes. Nos ta bolbe bisa atrobe, un boka bisa otro. Laga nos basi gezellig e dia ei. Kon por laga? Sigur ku si. Beito thanks, anto nos ta topa otro dia dos ku tres. Sigur sigur. Bon, pasa bon nochi. Doei, pasa bon nochi pa bo tambe. Si, ok, doei doei. Shonnan bosa mes por a tende. Kiko Beito tin pa ofresé nos dia dos ku tres di yüli? Ami ta den espektativa pa e dia ei. Mi ta den espektativa. M'a keda kòmbersá ku Beito para tur mi mensahenan. Mi bai spik un ratu riba e mensahenan. Mi ta mira Libra Weegschaal ta bisa ku ami ta ei ku mi dushi tamarijn, juice di tamarijn, dolofrio di tamarijn. Wow! Lekker! Ok, ok, ok. Eunice ta bisa e ke tamarijn. Master, master. Sí, Javier, e programa aki ta 30 minuut sin nada di politica aden. Shanice, unda Shanice ta? Shanice ta den, um, den e call aki, mi no a mira Shanice. Shanice, bo t'ei? Paso, laga e gaya aki sa ku ta kumi bo ta. Paso e gaya aki ta lo ta purba, anto kier sa, kier sa ku nos ta hinka politica den e kos aki. Bo ke purba koe tur hende, kiko bo mes ta bin kuné, señora Setti? Henry, bo tin ku stop. Ey, bo sa no, Henry, bo ta ègt un hòmber yu di Kòrsou. Mi tambe ta bai t'ei dia dos. Mi no ta bai hasi uña, mi ta bai t'ei dia dos ku tres. Um, mi ta konta bosan despues kiko nos ta bai tin. Mi tin otro invitado, mi tin otro invitado ku ta pará den studio huntu ku mi, preparando pa nan por subi huntu ku mi. Eunice de la Eunice, um, mi number di telefon, bo ta haña un bes aki, nos ta pone, hey, Daya ku Vernon te huntu ku mi. Bonochi, bonochi. Bonochi, bonochi. Konta ku bosnan, great ambo. Nos ta bon. Daya, si Nos bo ta pone bon. bo kamera djis un tiki mas pa mi por wak Vernon un tiki mas asina aki. Ey, bo tineses. Great, great. Bon bini. Bon bini huntu ku nos. Shona, nos ta tene nos di dos pro, an parti di programa. Ante manera nos a primintí boso, nos tin un otro komersiante yu di Kòrsou ku nos ta bai kòmbersá kuné. ponele den spotlight laga bo sera konosí kuné anto laga bo sera konosí kiko nan tin pa ofresé. Madam Lupe, bo ta bai tei? Ey wak, mi ta verwacht e dia aki pa mi mira bosan tur. Mi ta verwacht Shanice, mi ta verwacht Madam Lupe, mi ta verwacht Luti, ah, mi ta verwacht Henry. Henry bin, pasobra mi a pidi tur hende pa bin ku kabuya pa mi mara bo. Wak bo ta mira kiko ta pasa ku bo aki. Mi ta verwacht bosan tur ku ta sigui nos programanan dia dos ku tres ayanan na Beverwijk pa huntu nos por ey, nos por brasa otro. Nan a bisa ku Covid ta hinsando kabes otro be. Bin pa nos brasa otro un tiki, bin pa nos kombersá, saka potret, bin pa nos kome. Ey shonnan, ami, mi ke sa mi ta bai yuna e siman promé, anto mi ta bai ir, bo sa manera ta ken a kanta rementá manera den sup. Bo sa yuda mi ta òf ku tumba. Ora mi ta bai Ah, Aiki Surun, toch? Ta Aiki de Surun a kanta rementá manera den sup? Òf ta amo? No, no, Den ta sup? den sup ta Amos. Amos, ja. Amos Amos. Valentin, ata. Awel, ami ta bai rement'é manera den Beverwijk. Ora mi tende tur e kos dushinan ku ta bai tei, mi tei. Ok, Daya, Fernon, welkom un biaha mas. Konta nos, ken ta Daya ku Fernon, kiko boso tin pa ofresé, kua negoshi boso ta representá? Bon, bon nochi Seti. Um, mi ke kuminsá na yama bo danki pa invitá nos uh, den bo show dje anochi. Um, bon, sí, ami ku Vernon nos ta un pareha i uh, nos negoshi yama Dushi Matters. Wow, bro! Um, sí, um, eigenlijk ta un, un kos ku a kuminsá masha spontaan mes. Um, nos tur dos uh, nos tin profeshon basta kreativo. Um, Vernon ta músiko, to theatermaker, anto ami ta un, ja, loke nan ta yama un make-up artist, anto plus mi ta duna naschoolse Javier, ey, activiteiten. e gai aki no, e gai aki no. Ey, e ko aki, na mi explica bo, da e ko aki ta more tabata, ne? E kos di mi ku Javier No. aki? Amor. No, pero pero mi meresé pasobra eigenlijk mi ta un carnavalista, anto e e tumba ei tabata mi tumba favorito, ke si eigenlijk no ta bon ku mi hasi e Bo fout no ei. por hasi fout e ora ei. Ami tin Sí. mane un 20 aña foi carnaval. Abo no Mi por no hasi tin fout. mag di hasi fout. Anto ku músiko sinta bandi bo. No, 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 no. Vernon straf e pa mi. Dushi swa. Ok. Ja, bon tumba mes. Sí, hopi bon tumba. Bon tumba, bon tumba, bon tumba. Ok, dus bo bisa mi ku bosan tur dos ta hopi kreativo. Ma pera, esun parti di bo abo ta make-up artist en? Anto, sí, mi ta duna naschoolse activiteiten pa mucha. Oké. Um, dus Oh. uh, ja, op een gegeven moment uh, corona dale den. Anto, Mhm. nos haya nos mes sinta na cas. No por hasi uh, nos trabou mas. Oké. Anto, nos a drenta kushina. Dus e ta un Pedro. baby, e ta un baby ku a wòrdu, bo sa kiko ta bunita um, Daya? Um, anto hopi bia komo hende nos no ta Nos no ta para ketu na dje, anto mi ta papia for di mi propio eksperensia, hopi bia ora nos ta den krísis, ta esei ta e momentu ideal pa nos kreatividat wòrdu aktivá. Korekto. Hopi bia, sí, mi kasá ta para pafó ta bati man pa mi, pasobra mi a kaba di pasa den un un periodo hopi fafelu, pero Den e krisi ei, den e krisis ei a algu a lanta, a krea algu. Konta mi bosan historia. Bon, sí, inderdaad, nos ta mei nos den un crisis onvoorzien. Um, Vernon no por a toca mas, um, uh, sowieso e social distance a causa cu, ja, nos no por haci nos trabou. Um, anto ja, bo ta, bo ta pensa, no, van, hè, hoe moet dat nu verder? Anto eigenlijk lokual ku nos ta pasobra nos ta hende masha positivo mes, um, nos a disidí let's make the best out of it. Nos ta na kas, um, nos gusta kome, uh, ami kuminsá bai eksperimenteer den kushina, paso ègt mi ta tin gana di kome sierto kosnan, pero tur kos ta será. Mi ta tin gana di kome un boli kashopete, pero mi por haña un pida. Dus asina. m'a bai buska reseta, kuminsá bèl nos nos hendenan puntra kon ta traha sierto kos pa nos mes drenta kushina, anto nos a kuminsá eksperimenteer, anto eigenlijk e kos a sali basta dushi. Anto lokual ku a pasa ta ora ku nos vriendennan ta pasa serka nos, nos ta duna nan un pida bolo òf un tiki sòpi, anto hendenan a kuminsá puntra nos, pero e kosnan aki ta hopi dushi, dikon boso no ta kuminsá un kompania? Anto eigenlijk nos mes no a pensa e kos ei mes, pero eigenlijk e negoshi a skohe nos. E hendenan a kuminsá puntra, anto nos a kuminsá deliver. E ta manera, bo por pensa el ta manera tambe porque nos tin un konsepto Dushi Sundays. Sí, ma mira Javier a pone den pantaya awor y Sí, contame. claro, claro. Anto ta manera e djadumingu ora bo pasa, semper tin un kas den bario ku bo mester sa, bo mester sa òf bisiña tin ku konta bo, anto bo ta Hey! pasa, Bo mester bo sa dal ku bo bo pan sali será, medio ku bo trempan, sòpi. bai kumpra e pan será. Sí, sí. Awel, esei, esei ta, ta, ta nos. Anto esei ta e konsepto tambe di Dushi Sundays vooral. Um, anto rond esei tambe nos ta, sí, atei, sí, awoki, awoki nos tin Dushi, Dushi Matters on tour, pasobra nos ta bai diferente braderie tambe, ke men huntu ku, ku di mes um, bazaar na Beverwijk, nos lo ta, nos lo ta na Poort tambe, Amsterdam Poort, Amsterdam, Almere Poort, sorry. Okay. Anto tambe despues di Beverwijk tambe, um, e konsepto tambe ku nos ta hasi ku mi konsiertonan, Daya ta bini, Dushi Matters tambe lo t'ei e ora ei, meestal despues di e conciertonan cu mi mes organisa, mi mi ta duna muziek, e muziek hopi bia ta involvi Corsou, historianan di Corsou tambe, anto bo ta haña un inmersion e ora ei di e cultura, di e muziek, e historianan, pero tambe cuminda na final. Esei, esei Sa ta manera nan henter ta e bisa cu concepto. it's take two to tango. Dushi amo. Ok, great. Shona, mi ke pa bosan subi. Bosan, bosan tin un página di Facebook tambe, aparte di Instagram. Ah, mi tu Instagram fan. Ah. Mi tu Instagram fan. Pasobra mi clientela nan, um, mi ta reach nan mas fácil via di Instagram. Entonces, p'esei mi ta un Instagram fan. No ta nada kontra di Javier, Shona. Mi kasá ta biba riba Facebook. Dus hopi bia ora ami ke sa algu di Facebook, i mi ta bai serka dje p'e yuda mi, anto vice versa tambe. Ora e mester sa algu di Instagram, e ta bin serka mi. Pero bosan tin un página di Facebook i Instagram? I Instagram, si. Ok. Hashtag Dushi Matters, of hashtag, uh, ke men apenstaartje Dushi Matters riba Instagram, anto gewoon facebook.com Dushi Matters. Si bo buska Dushi Matters riba Facebook, bo ta haña nos. Ok. Ke menshonan bosan bai i like e paginanan pa mi. No djis like anto babay, like anto buska, wak potret, buska informashon, sostené. Asina ki nos ta karga nos mes hendenan. Pasobra si bo like un bia anto nunka mas bo no wak. What's the deal? Wak den Dushi Matters su tur unda nan ta den bo bisendario. Anto hasi un dia di famia, hasi un uitje, treat bo mes. Anto bai i sostené nos mes dushi hendenan. Ami ta stima sostené mi hendenan. Tur hende por bisa bo, for di ora mi ta den kontakto ku un yu di Kòrsou ku ta hasi algu, mi ta sostené. Mi ta sostenele pasobra mi tambe a kuminsá un kaminda, anto mi ta balorá kada un kliente, mi ta balorá esun di mas chikitu te ku esun di mas grandi. Ke mi ta mira un prijslijst den pantaya akinan, konta mi un hende, Daya, Dushi Mathers, di un e nòmber? Di un e nòmber? Wèl, e nòmber eigenlijk ta, el a sali for un guilty pleasure di mi. Ami gusta kos dushi, pero semper mi ta mi ta den un bataya ku losing weight. Mi ke baha di peso, anto tin bia mi ta sinta wak televishon wak ku hende nan ta sport, nan ta bezig ta train. Bo sa di dje tòg, Seti? Talk to me, baby, talk to me. Awel, mi ta wak tur e filmpjesnan kon nan ta sport, anto mi ta bisa nan. Esaki ta sali, anto esaki hasi ku su bida. Kiko esei ta letter? Esei ta un letter, sí. Oh my God. Esei mi a traha awe, sí, pa un bestelling, letter di pinda. Nan ta bros, bros. Gordo, gordo, anto bros, bros. Sí, anto, sí, mi ta sinta wak e filmpjes nan, anto mi ta mira, ami ta, mi por ta asina, e otro siman mi ta kuminsá. Anto mi tin e pida bolo tòg den mi man ta kome asina aki, anto mi a realisá ku ya, dushi, dushi ta. echt hopi importante pa mi. Anto nos tabata papia di kos i mi di mi no por laga dushi bai. Um, kon nos por inkorporá e kos ei den un nòmber? Ora nos a pensa kos dushi, mi di bon, how about Dushi Matters? Esei ta zona gewoon internacional tambe. Dushi Matter? Dushi Matters, and it really matters to me. Really Pasobra mi ta matters, kome mi sis. bolo, kaba mi ta kore bai un ronchi pafó. Tur por. Of bo ta bisa ku bo ta kore ronchi, bo ta keda sin bai. It's the, it, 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 it's the thought, the thought that counts, no? Ba pensele in ieder geval. Ba ba kima pari caloria pensando. Eh, pensando ma kima dos, tres caloria, con polaga. Mira, esa que me gusta mi nan. Queda positivo. Queda positivo te bai. Que me fuera bo pensé ya ba kima un pari caloria caba. Mas. Precies. Ok, awor contami dia 2 ku 3 di juli, boso ta bai tin bosan stand Mi ta maginá mi ku mi ta rekonosé bosnan na bosan shirt ku dushi mètres asina grandi manera mi bro a mustra mi. Oh my God! Master, kiko nos dushi hendenan por verwagt serka Dushi Matters dia dos ku tres di yüli? Hopi kos dushi. Hopi kos dushi. Nos ta bai tin letter bolo, diferente bolo. Kua ta bolo nos ta bai bin kuné? Um, nos ta bin ku boli Kashupete, kashupete, sowieso. nos boli manteka, nos boli wortel, nos boli di koko, nos ta bin kuné. Eigenlijk nos tin pensá di um, bin ku e konsepto di Dushi Sundays, Sí. bin kuné paso nos a ripará ku hende a kuminsá puntra kaba, ta bai tin sòpi, ta bai tin pastechi, mm, dus ja. Sí, nos tabata kere lag'é na dushi so, pero Sí. nos ta bai dushi ku hartig tambe, ke nos ta bai Nos ta bai pe pastechinan. Ta bai tin pastechi, ta bai tin sopi, sopi di pampuna. Anto tin tin pastechi, anto sopi vegan tambe pa hendenan vegannan. Anto nos tin pastechi vegan. Sí, pastechi anto sopi vegan, sí. Ke men pero tin sopi tambe personanan bon yu Kòrsou ku gusta su sopi di pampuna anto ku galiña den tambe nos tin. Un bestelling e kaba. Un bestelling Sa e mi kaba. por a Mete un letter bisabo, de pastechi. ora ta menciona na mi por a bisabo ki bo tin ku skibi. Bon, Javier, mi tine kla pa bo aki. Mira ya. Tine bolo nan tambe ta bai zita right. Dan bo tin un bolo ku bo por kompartí. Ta parse chikitu pero ta hopi bolo. No, no. Vernon, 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 wara, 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 wara. Hold on, pasobra bo sa bisa ku bo ta gusta kome. Tende shon. E kas aki tambe ta stima kome. Ok? E bolo ku bo ta mira den bo man ei, den man di bo kasá, e bolo ei, na mi splika bo. Si ami tin gana di kome un pida bolo di kashupete, no mi no ta papiando di bo di kome e bolo di kashupete ei. Si mi tin gana di kome un pida di e bolo di kashupete ei, mi tin ku kumpra dos. Awel. Pasobra, si, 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 esun di dje e ta kome ter plekke kab'é, anto e ta tens riba esun di mi, ora ku e yega kas, e kini pifi dje tambe. Bo sa ta kuantu mi, Asina nan ta, Seti. Asina, esaki ta mesun kos. Tin ora no mi ta bisa, anto e ta hari, pasobra e ta kere ta wega, pero tin ora mi ta yega ni gewoon grita yora, gewoon letterlijk yora manera un mucha chiki. Mi ta bisa, Si mi tabata mucha no lo ma yora awor aki. Anda, un kos echt te cuidado, No, verdad e te kos ta cuidado. echt, tu sa di, lokual ku sa pasa ami, mi ta bai, bai hasi un kos chikitu, mi sa ku mi tin mi bolo den frishidèl, e hendenan ta bisa nan no ta gusta kos dushi, nan no sa kome bolo, mi ta bin kas, haña mi bolo a bai. Anto, sierto hende a kome. Chip, chip. No se diz chip un tiki. Chip un tiki, hala pa atrás. Aha. Esun di mi ta bisa mi, ah, ma kere ta di nos dos se ta? Hey. Ahora sí ta di nos dos. Loke ta di mi ta di bo. Awel, ma bira ku ratu ratu tin mane ata tert esei. Ora ku nos kumpra tert, ami ta skonde mi tert, eh. Mi ta, anto tin ora mi ta, tin ora mi ta skonde den tas, mi ta lupita riba dje. Pero e cosa ki no ta hiba nos niun caminda, ey, no, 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 e cosa ki no ta hiba nos niun caminda den Cada armonía. hende ta cumpra na mes bolo, tin, tin bolo, e, e prijzen ta schappelijk, maar hende bisa schappelijk, ke men, bo dal bo bolo, bo ta cumpra dos, cada bo ta cumpra dos di diferente smaak, anto bo tin bo pastechi nan na granel, Tambe e kos ta zona hopi konosí Seti Kraft. Luti, Luti, bo sa kuan, bo sa kuantu aña bo tin kasá, bo sa e, e, e dolor di kabes aki no ta unda e ta sinta. E koki, mi ke sa ta den sanger dje nòmbernan e ta sinta. Pero ta kita, no sé, tin un solushon p'e problema aki? Ban kompartí. Awor nos sinta na mesa ta kome na kas di mi yu muhé, anto um, Pa su di bon, e bia aki mi yu hòmber tabata sintá meimei, anto e tabata sintá banda di mi yu. Anto mi yu muhé ku su kasá sintá nos dilanti, nos ta sinta kòmbersá, anto e ta blota frei e banana den tayó di Queenie. Sa banana sa sa. Anto Taikir ta bira bisa, Òmbu, laga mi ta laga e bira su kara asina ki asi, chap, tira fòrki den su tayó kobe. E ta bisa, sí, paso Taiki, esun den nan tayó ta esun di mas dushi. Awor bon por ta eduká poko yu hòmber asina ki. No por. Parte di nos vida. No, increíbel, Eh, un increíbel. banana, un banana, e de laatste banana butay na asina ei. Obvio, Fernan, ey. bo sa na mi cas hasamento di banana ta un pleitamento. Shona, nos tambe ta pleita. Mi cu Javier nos ta pleita normal. No tin nada de cos ei. Nos ta pleita normal, nos ta haci dushi bon tambe. Mi gusta. Ei ta. Den kushina nos ta pleita. Ora ku mi ta repa di pampuna, pelea. Hasamentu di banana, pelea. Paso segun ku mi ta hasa, verder mi no ta mira un progreso. Bo ta komprende? Ama siña, ama siña tra repa di pampuna serka mi wela, ke mi tin mi tin e resep e reseta bieu. Anto, no pa broma, pero hopi hende ta gusta mi repanan di pampuna. Anto, ami na casa kita yaña, mi ta yami ke pampuna nan riba mesa, nan sa dushi, ma ta esun kos pa habi. Anto ya mi sa kuantu ora tin kaba, pero segun bo ta tuma tur bo tempu pa bo prepará, pa bo trae beslag, prepara, pa bo kuminsá hasa, mi ta hasa, anto mi no ta mira un adelanto, ke men bo ta hasa ku hasa ku hasa ku hasa ku hasa, anto bo ta keda mira manera dos den tayó òf tres den e tayó. Ham di Pasku na mi kas, shonam, pleitu, pleitu severo. Paso mi tin ku hinka e hamnan di Pasku dos den fòrnu pareu. Paso esun ta kaba segun ke ta kushiná. Sorry, Javier. Ei, hey, paso e kosnan ora ta dushi, dushi ta. Bo, bo yuda. Ja? Toch? Ei, sí, mi ta afó, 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 Nos afó. slogan, nos slogan ta Dushi matters because you matter. Dushi matters because you matter. Wow, Eta. ke men ta dushi mes eta. Manera bisa, ora ta dushi, ta dushi eta, ke men ta dushi mes eta. Ok, 2 ku 3 di juli. Um, manera boso a bisa, hendenan por verwacht tanto e kos dushi, pero tambe boso ta bin ku e konsepto di Dushi, Dushi Sunday? Sí. Ok. Anto Dushi Viene Sunday. Natalia, un taste, un prueba di kon ta. Ok. Bo dal bo Ok, sopi, bo dal bo pastechi, ku kla, dal sinta asina ei. Nos tin, nos tin ku bebe tambe. Ah, sí, nos también ke punch. Tin punch, Um, piña colada. punch, piña colada, sí. Anto, mi tin pensando tambe ku por ta nos también ku un ah, sabor special pa e weekend ei. Ok. Tambe Pero esei un surprise. Esei un surprise ainda. Shana wak, ami, ami no sa si bo no a wak den bo agenda ainda ku bo tin ku traha of bo no tin ku traha, ku bo ta serka of bo no ta serka, ku bo ta keda serka un famia of bo ta bo ta keda na un hotel. Si bo no a regl'é ainda, kue bo agenda bay deze, anto regla dos ku tres di juli, pasobra e kos aki ta birando interesante mede dag. Wak pa boso ta konta ke prijsnan pa dia dos ku tres, e prijsnan ta na prijs di famia, Pasobra mi ke kome un tèrt huntu ku e bolo, mi ke purba e sòpi, mi ke dal un pastechi, mi tin ku kome wòrs, mi tin ku kumpra pika, Sheril ta bin ku su kosnan chayabananan, Sheril tin habon, scrub, diskulpa mi, mi ke kumpra zeti koko, mi ke kome dushi tamarijn, unda ke prijsnan? Manera nos a bisa, e prijsnan ta skapelijk, Nos tin asta ora bo kumpra un bundel, un par di kos huntu asina ei, nos tin un prijs pa esei. Pa manera ora bo tin un special ku bo kumpra un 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 sòpi, un pastechi ku dos pastechi asina ei, tur ta bira un prijs mas ska mas Nice. skapelijk ainda. Ora bo tin un pakètje. Nice, nice, nice. Di sigur. Hopi great, hopi great, hopi great, hopi dushi. Mi ke duna boso espacio pa invita Boso hendenan, i tantu esnan ku a sera konosí ku bosnan awe daya ku Fernando, mi ke duna boso e oportunidat pa invitá nan bosnan mes pa dia dos ku tres di yüli awor. Bon, tur hende bin, bin support nos hendenan. Laga nos mustra cara. Mi ta haña hopi great ku nos por bai celebra Dia di Bandera na Beverwijkse Bazaar. Ta bisa laga nos tur bin na Boshi, sostene nos hendenan, bin come, bin bebe, ban baila huntu. Kiko mas, Vernon? Bin come, bin bebe, bin pasa dushi. Bin pasa dushi, you matter. Sí, tur nos dushi na matter. So, bin na Granel. Nos ta mira boso. Anto, ah, aha. Eta Ya, ni sí, no? Era the fast. Ya, que tremendo, ya, que tremendo. Si un hende tin un actividad, na nos bisa un fiesta of un encuentro, anto e ke hasi uso di bosan servicio, esaki tambe ta posibel? Claro, sí. Ok. Por acercarnos, por acercarnos riba via di of Instagram of via Facebook, e numero di telefon tambe ta buta riba. Ke men bo por manda un app. Manda un app, paso app ta traha hopi bon. Ok, nami numero di telefon di app mesora, paso tin hende ta puntra ku por hasi bestelling mañan mes. Nami numero di telefon kaminda nan por app bosan, laga Javier pone den pantaya. Bon, e numero di telefon ta 06 1295 6680. M'a bisa bo? 06 1295 6680. Sí? Als het goed is wel. Ok, master. Master. Ok, dushinan. No a keda mi nada mas ku gradisí bosnan pa bosnan disponibilidat. Mi ta bai drumi ku e tèrti den mi mente, e tèrt no, e lèter den mi mente awenochi. Mi no ta spera ku pensando riba dje mi ta gana kaloria. No te sente idea, sí. No te sente idea. Ke mi ke yama bosan dank Seti, mi ta like Seti su manera di presenta hopi great. Keep up the good job. Danki Milen. Milen, bo sa e slogan toch? What you see is what you get. Nos ta manera nos ta tur dia, tur caminda, tur momento, mesun cos, mesun amor nos ta hasi esaki pa bosnan. Um, Mi dushi mathersnan, te dia dos i dia tres ku Dios su poder, nos lo topa ayanan na Beverwijk na de Bazaar selebrando Dia di Bandera, selebrando ku nos dushi hendenan, mirando otro, topando otro atrobe despues di dos aña ku nos no por a topa otro di personal, anto pa ami lo ta mas ku un placer pa sera konosí ku boso personalmente, anto purba e dushi kosnan ku bosan tin dia dos ku tres awor. Great. Nos ta warda bo, Seti. Nos te manera bolo. Feliz noche. Tur kos bon te despues. Buenas noches. Ok, saludos. Doei. Pero un instrumento. Un instrumento. Pero no te preocupes, instrumento, un tucubo, boti instrumento. Bon, Vernon, bueno, a bisa ene lang. E dia ei Vernon tin toka segun mi ku Snella. Sí, dime kiko toka. Pero no ta bai tei. Mes no ta bai tei. Mi ta bin un ratu si, por ta na final mi pasa un ratu dòf. Ni dos ni tres of dos so no? Dia dia tres si mi si mi tei. Dia tres bo tei, dia dos no. Dia dos bo Dia ta. dos mi tei Tur last night. Ok, ok. Anto bo tin un presentashon ku Snelle? Sí, e tin un, awor ke ta bezig ta tur. Eigenlijk mi no, mi no sa mira Vernon masha. E, e, mi tin siman sin mir'é. Bira bo Maar wake, e ta bira bo bezig ta wake. tur ku Bira bo Snelle. wake, man. Bira bo wake, bira bo wake, No, wake. ami no. Wake den Sí, no, cara, ta wake. mi Sí. Ta dushi, no? Sí, awor, awor e t'ei, awor e t'ei. Dus mi ta contento ku para join nos awe. Probechá. Pero Probechá. sí, ta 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 un par, par di siman el a toca na Vrienden van Amstel, ta dos siman esei e show ta ta ta, awor ku snel e ta bezig ta tour. Dus Ok. e ta toca hopi, pero te ainda e tin tempo pa yuda mi ku Dushi Matters, dus esei si ta leuk. Great. Vernon, hopi great ku bo ta asina aktivo, ku bo ta, mi ta imagina mi ku esei, ku musika ta bo pashon. Sigur. Anto ta dushi di mira nos mes hendenan hasi lokual ku nan ta bon den dje. Hopi great, hopi great. Kalke un dia asina aki, ora ku ora ku mi amor kuminsá bèk, nos ta bai wak den bosan agenda un dia ku bo tin bosan dos stay huntu atrobe pa nos trese bosnan komo pareha den mi amor. M'a gusta ku e konstelashon aki. Shanan, ten kòrda mi, kòrda mi ku nos ta bin bèk ku nan. E invitashon ta bai t'ei pa nos hiba un programa di Mi Amor. Mi Amor ta atendé tur lokual ku ta relashon i matrimonionan. Nos ta trese tur tópiko ku ta importante pa relashon i matrimonionan. Ke men spera e invitashon di nos. Ok, great. Danki. Bosan bai awor ke bai traha kos dushi den kushina. Hey, trabou tin. Bon, dus bai. Bernard, mi di den kushina. Abli? Mi di den kushina. Sí, sí. Feliz anochi pa bosan. Te dia 2 ku 3 ku Dios su poder. Danki, Seti. Feliz anochi. Teo. Great, great. Esei tabata nos hendenan di Dushi Matters. Ey, un tremendo programa un biaha mas. Laga mi korda bo, den ya 2 ku 3 di juli ayana na Bazaar na Beverwijk kaminda nos bai selebrá nos dia di himno i bandera. Tambe nos ta bai tin Tutu Sweets, nos ta bai tin koekjes van Judith, um, tamarijn ijs, La Dent Sucre, Caribbean Ice Factory ta bai tei, Onicoco ta bai tei, um, nos a entrevista Onicoco siman pasá, Paper Blends ta bai tei, Enid's Delight ta bai tei, Tyron Frutal ku su grill ta bai tei, Sugar Boog ta bai tei, Bijte Wars Man, nos a tine den kuminsamentu di nos programa, tambe ta bai tei, Easy Lights ta bai tei, um, Sigun mi ta Infinity, Soaps and More ta bai tei. Ke menshonan ta bai tin asina tantu kos, ta bai tin asina tantu nos mes hendenan, asina tantu komersiantenan yu di Kòrsou biba aki na Hulanda, kaminda nos ta bini huntu pa nos bin ofresé bo òf mustra bo nos produktonan. Mi ta komprendé ku Darren tambe ta bai tei. Darren Arnell, nos amigu, ta bai tei ku su bolo pretu. Ke menshonan ta bai tin mil i un kos kaminda nos por topa otro purba, anto asina nos pasa un ratu ameno. Bin pa nos kuminda otro, sinta un ratu, kòmbersá, papia, hari, sostené nos komersiantenan. Ok, kòrda wara un tiki sèntjes den banda pa asina bo por kumpra algu di bo smak naturalmente i sostené nos dushi hendenan. Great programa atrobe mi a bestel sete di koko na Kòrsou otro siman. Mi ta laga sa kon a bai. Masha danki p'e programa, Milen. Milen, laga nos sa kon a bai ke zeti kokonan. Inderdat di Onikoko. Hopi great. Shonan, un biaha mas, Oma Stidas Keuken su bolo pretu Darren ta bisa. Hey, Darren, interesante. Ami personalmente ta stima un bolo pretu ke men Lo mi ta ei pa mi purba e bolo pretu tambe. Ok, otro siman, otro siman atrobe, djarason, n'e mesun ora, nos lo bini ku un otro un programa di Mi Negoshi pa ofresé bo asina, pa bo sera konosí, ofresé bo, pa bo sera konosí atrobe ku dos otro komersiante ku tambe lo bai t'ei dia dos di yüli i tres di yüli próksimo ayanan na De Bazaar na Beverwijk. Mi ta konta ku bo sintonia otro siman. Anto mi ta konta ku bo presensia dia 2 i 3 di juli ku Dios su poder. Un felis anochi, kuida kurpa, anto laga nos bisa te otro siman ku Dios su poder. Chau chau.